Helgi skoðar heiminn. Heimurinn stór, hann stærri en allt túnið. Hann svo stór að það tekur næstum heilan dag að skoða hann allan. Það svo margt að sjá. Það Lækjargilið, Fuglabjargið, Álftatjörnin, áin, fjallið, hraunið og ótalmargt fleira. Í dag ætlar Helgi að skoða allan heiminn sinn, sem hann sér og allstaðar í kringum hann og enginn á nema hann. En hann ætlar ekki að fara einsamall. Með honum fara 2 bestir vinir hans. Það ekki krakkar. Það eru hundur og hestur. Hundurinn hann Kátur og hrissan hún Fluga. Helgi á nefnilega heima upp í sveit. Það bráðum komið hásumar og þess vegna ekki eftir neinu að bíða að fara að skoða heiminn. Það bjartur og hlýr dagur. Helgi fer til mömmu sinnar og segir henni að nú ætli hann að fara að skoða heiminn. Jæja, Helgi minn, segir mamma, þá verður þú að muna mig að fara varlega. Heimurinn stór og í honum leynast margar hættur og þú mátt ekki vera of lengi því þá verðum við hrædd þig. Hafðu engar áhyggjur af mér, mamma mín, segir Helgi. Þetta minn heimur sem ég ætla að skoða og þar getur ekkert komið fyrir mig. Kátur og Fluga ætla líka að fara með mér. Svo nær Helgi í Flugu, teymir hann að hænsnakofanum, prílar upp á hann og klifrar á bak. Komdu, Kátur minn, kallar Helgi á hundinn og svo leggja þau af stað. Þau eru öll glöð í bragði og dálítið upp með sér eins og vonlegt þar sem þau ætla að fara að skoða heiminn. Fluga brokkar hægt og tignarlega niður tröðina út af túnhliðinu. Helgi veifar húfunu brosandi í kveðjuskyni eins og reyndur ferðalangur og Kátur trítlar á eftir honum með reiðan haus og sperrta rófu og horfir aðdáunarfullur upp á húspunkta sinn. En það ekki allir jafn hrifnir af þessu ferðalagi. Hænsnin hlaupa gargandi burt af tröðinni rétt eins og þeim hefði verið fleygt í allar áttir. Það naumast fyrirgangurinn, gaggar haninn snúðugt leið og hann forðar sér undan fótum hrissunar. Það má mikið vera af svona oflæti kann góðri lukku að stýra. Þeim væri nær að fara sér hægar og taka svolítið meira tillit til annara. Maður fær ekki einu svona að kroppa í friði fyrir framan kóadinnar hjá sjálfum sér. Og kisa situr á hænsnakofanum og hvessir gular glyrnurnar á kátgreið. Hún lítill hundavinur og finnst skammarlegt að sjá hvernig Kátur snarsnýst í kringum strákpattan. Þetta hundseðlið, hugsar hún. Hún vön að fara sinna eigin ferða og lætur ekki segja sér fyrir verkum. Sannast best að segja byrjar þetta ferðalag ekki mjög vel. Til að komast niður af Fuglabjarginu þarf fyrst að fara yfir Lækjargilið og það ansi djúpt. Að minnstakosti finnst Helga það. Flugu líst ekki meira en svo að klöngrast þarna niður. Hún stingur við fótum þegar hún kemur fram á gilbarminn. Þetta gerist svo snöggt að Helgi kastast fram af hálsinum á Flugu og kútveltist niður gilið. Hann missir af sér húfuna og báða skóna og endar á rassinum ofan í læknum. Hann situr þarna háskælandi þegar Kátur kemur hlaupandi til að gáfa vini sínum. Hann sér að hér þarf huggunar við og sleikir hughreinstandi á honum kinnina. Fluga brölti líka niður í gilið og hnusar vingjarnlega af Helga eins og hún sé að biðja hann að fyrirgefa sér. En Helgi óhuggandi, það greinilega erfitt verk að skoða heiminn. Hann búinn að meiða sig, rispa á sér hendurnar og merja á sér bakið og svo hann blautur á rassinum. Honum skapi næst að snúa við, fara heim til mömmu og fá mjólk og kleinu. Það veit hann að allra meina bót. En við nánari umhugsun þá finnst honum dálítið skammarlegt að gefast svona fljótt upp og fara heim. Hann nærri vissum að stóra systir færi að hlæja og Helgi lítið hrifinn af því. Þá ekki annað að ræða en að herða upp hugann og halda áfram. Helgi nuggar tárun úr augunum, staulast á fætur og fer að leita að skónum sínum. Kátur finnur annan þeirra og kemur með hann sigri hrósandi í kjaftinum. En Helgi þá svo niðurdreginn að hann hvorki klappar Kátinni í hælir honum fyrir dugnaði. Svo teymir hann Flugu upp úr gilinu og klöngrast á bak. Þau fara sér hægt í fyrstu. Helgi ennþá daufur í dálkinn eftir byltuna og þegar Helgi dapur þá vilja Fluga og Kátur ekki vera með neinn ærslagang. En veðrið gott og golan utan af sjónum hressandi.
og fyrr en varir eru þau öll komin í besta skap aftur. Það þýðir lítið að láta lítilfjörlegt óhapp draga úr sér allan kjark. Fluga greikkar sporið og svo hendast þau áfram á fleygiferð yfir móana í áttina að fuglabjarginu. En allt í einu tekur hrissan viðbragð, hún stingur við öllum fótum og stekkur upp í loft, hneggjandi af skelfingu. Aumingja Helgi, hann steypist á nefið fram á makka hrissunar og dettur í annað sinn á rassinn, í þetta sinn á stóra þúfu. Kátur svo hissa að hann sest steinþegjandi og starir agndofa á þessa furðulegu sjón. Ekki þurfti nú meira til að skelfa flugu þessi lifandis ósköp en ofurlítinn hrossagauk sem skaust undan þúfubarði. Hann á sér hreiður þarna við þúfuna og flýr í dauðans opaði undan manni, hesti og hundi með röðum vængjatökum, tístandi af ótta. Ég svo aldeilis hissa, segir Helgi við flugu sína þegar hann staðinn upp aftur. Ertu hrædd við smáfugla? Svo klappar hann hrissunni vingjarnlega og talar hughristandi til hennar. Nú komið að honum að hugga vinkonu sína. Svo sýnir hann Káti hreiður hrossagauksins en bannar honum að fara nálægt því. Hann hálf skammast sín fyrir að fara með þessum gassagangi yfir móana því þar búa margir mófuglar. En mófuglarnir eru ekki einu íbúarnir á þessum stað. Helgi varla kominn á stað aftur þegar óteljandi kríur steypa sig gargandi yfir hann. Burt með þig strákur, garga kríurnar. Burt með ykkur öll, við viljum ekki hafa þið æði svona yfir varplandið okkar. Við goggum ykkur í hausinn ef þið snáið ekki burt undir eins. Ein krían stingur sér argandi yfir Kát svo hann stekkur undir kviðinn á flugu og gónir þar urrandi upp í lofti. En Helgi sveiflar húfunni yfir höfði sér til að verjast ágangi kríanna. En þau læti, tautar hann. Það engu líkara en kríurnar haldi að þeir eigi allan heiminn. Svo hottar hann á flugu og þau forða sér frá kríunum eins fljótt og þau geta. Nú þau komin fram á bjargbrúnina. Þar liggur sæmilega breiður stígur dálítinn spöl framan í bjarginu og Helgi hvetur flugu áfram. Henni líst nú ekki meira en svo á blikuna. Það ekki bara af því að hún lofthrædd, heldur þessi dómatar skauragangur í fuglunum. Þarna sitja endalausar raðir af sjófuglum á snösum og syllum, argandi og gargandi hver upp í annan, á sífelldu iði, fljúgandi fram og aftur. Helgi verður ringlaður af öllum þessum hávaða látum. Hvaða frek nú þetta? Gargar ein álka rétt fyrir neðan fæturnar á flugu. Hér ekkert pláss fyrir ykkur. Hver hefur leyft ykkur að koma hingað og styggja fuglana á hreiðrunum? Haldið þið að við kærum okkur eitthvað svona heimsóknir? Hvað myndu þið segja að við kæmum allir fuglarnir heim í bæinn til ykkar? Þetta reyndust fleiri spurningar en svo að þeim yrði svara öllum í einu. Helgi sá sér þann kostvænstan að hypja sig aftur upp á bjargbrúnina. Honum finnst nú dálítið gaman að hafa verið innan alla fuglaþjófuna þótt hann væri feginn að losna aftur úr hávaðanum og látunum. Og varla gat hann ímynda sér að það hefði gert fuglalífinu mikið til þótt hann hefði komið þar við rétt í svip á skoðunarferð sinni heiminn. Spölkort fyrir ofan bjargið dvínar fuglagargið og brátt komin svo mikil kyrrð og ekkert heyrist nema þytur golunar í engjagrasinu. Þau stefna upp að álftatjörn og fá sér öll að drekka við vatnsbakkann þar sem bæjarlækurinn rennur úr vatninu. En þá tekur ekki betra við. Á vatninu álftahjón sem koma þangað á hverju vori til að verpa. Nú þau búin að eignast unga og að kenna þeim að synda. Þegar álftastekkurinn kemur auga á Helga og flugu og Kát á vatnsbakkanum verður hann fjúkandi reiður. Hann heldur alltaf að allir ætla að ráðast á ungana hans. Hann kemur æðandi upp á bakkanum og lemur vængjunum í vatnið. Álftamamma og ungarnir fylgja fast á eftir. Helga skilst að nú muni best að forða sér, en honum gengur hálfvill að komast á bak, því þarna engar þúfur. Og í sama bil og Helga tekst að skríða upp á flugu, kemur stekkurinn fljúgandi upp á hrissuna og bítur í handlegginn á honum. Ég skal kenna þér að vera ekki að ráðast á ungana mína, hvæsir stekkurinn. Helgi verður lafhræddur, hann skilur ekkert í þessari ógnarvonsku. Hann ætlaði ekki að gera neinum mein, en hann veit að þetta ekki staður fyrir hann. Þegar Helgi og fluga og Kátur sloppin úr klóm álftanna fara þau sér hægt sinn,
Það liðið á daginn og orðið heitt í veðri. Helgi tekur af sér trefilinn og hnýtir honum hálsinn á Flugu og heldur á húfunni í hendinni. Hann fer að hugsa allt sem hann hefur orðið fyrir á leiðinni. Það engu líkara en hann hafi alltaf verið fyrir einhverjum öðrum. Alls staðar allt fullt af lífi. Og hann getur vel skilið að fuglarnir verði að vilja vernda eggin sín og ungana. Hvað myndi mamma hans segja ef að einhver ætlaði að taka hann frá henni? Og hann einsetur sér að fara varlega og gæta þess að hræða ekki dýrin í heiminum. Svo allt í einu komin helli rigning. Vatnið streymir niður úr loftinu eins og foss og hér hvergi nokkurt afdrep til að skýla sér fyrir regninu. En Helgi kann ráð við því. Hann rennir sér að baki og sest á hækjur sínar undir kviðnum á Flugu og fyrr en varir kátur kominn þangað líka. Jæja, Fluga mín, segir Helgi. Ósköp ertu nú góð kerling. Það líka hægt að hafa þig fyrir hús þegar það rignir. Og Fluga hneigir stórt höfuð sitt niður að Helga og hneggjar lágt og vingjarnlega og leyfir honum að strjúka sér vangana. Kátur hjúrar sig upp að hliðina á honum. Þau eru fjarskalega góðir vinir, öll þrjú. Þegar styttir upp, halda þau aftur af stað. Nú liggur leiðin upp í fjall, en fyrst þarf að fara yfir ána. Helgi leitar að hentugum stað og finnur brátt sæmilegt vað. Fluga veður hægt og varlega út í ána. Hún veit að hún verður að fara gætilega. Hér hætta á ferðum, engu síður en í fuglabjarginu. Ekki vill hún missa Helga að baki sér ofan í árstraumin. Þá kemur allt í einu laxaganga með miklum hraða. Laxarnir renna sér upp flúðirnar hver af öðrum og stökkva upp fossinn. Þeir eru að flýta sér upp í heiðarvatni til að hrygna. Einn laxinn tekur undir sig heljarmikið stökk og kemur fljúgandi yfir Helga og Flugu. Sss, heyrist í honum á fluginu. Frá, ég að flýta mér, burt. Og svo hann horfinn inn í strauminn, efst í fossinum. Helgi sér hvernig sporðurinn sveiflast til leið og laxinn hverfur inn í vatnsvegginn fyrir ofan hann. Skárri það nú æðibunugangurinn. Í fjallshlíðinni fyrir ofan ána stórgrýtt og heljarstórir klettadrangar á víð og dreif. Amma Helga hefur sagt honum að í gamla daga hafi búið tröllskessa í fjallinu og hún einu sinni henti öllum dröngum niður hlíðina í reiði sinni. Skessan sem betur fer löngu dauð og Helgi þess vegna ekkert hræddur þarna. En honum bregður samt heldurinn ekki brún þegar hann kemur fyrir einn drangan og þar birtist gríðarstórt grábrúnt höfuð. Þetta að vísu ekki skessu höfuð, en það nógu ægilegast samt, með starandi augu og heljarstór marggreinótt horn. Flugu fellur blátt áfram allur getill í eld. Hún sígur niður á afturendan og Helgi verður að ríghalda sér hálsinn á henni. Hestur með horn? Það getur ekki verið. Þetta hreindýr sem mætir þeim með svo óvæntum hætti. Stór hreindtarfur með mikilfengleg horn, reiðubúinn að stanga hvern þann sem raskar ró hans. En í þetta sinn hann jafn hissa á Fluga. Þau horfast í augu eitt andartak, hrissan og hreinnin, og svo flýja þau bæði af hólmi og Helgi má þakka fyrir að hanga á baki. Fjallstindurinn stendur eins og horn upp í himinin og stundum kallaður bæjarhyrna. Þangað vitanlega bráðnauðsynlegt að fara ef maður ætlar að skoða heiminn, því hvergi eins gott útsýni og þar. Þaðan sést langt út á sjó þar sem skipin sigla og þaðan sýnist bærinn hans ekki stærri en þúfa. Maður verður stór og voldugur upp á háu fjalli og allt annað verður smátt. En það bratt að komast upp á tindinn og það ennþá snjór þarna uppi þótt komið sér fram á sumar. Þar eru engar gargandi kríur, grimmir svanir eða stökkvandi laxar. Þar eru bara fáeinar sauðmeinlausar kindur að sjá. En samt þetta ekki staður fyrir lítinn sveitadreng. Ekki einu sinni þó hann ætlar að skoða allan heiminn. Því snjórinn blautur og þó laus í sér og fyrir neðan hengiflug og hyldýpi og þegar minnst varir fer hrissan að renna í snjónum. Hún rennur hægt í fyrstu en svo eykst hraðinn og hún stefnir beint fram á klettabrúnina. Hún spyrnir við fótum, Helgi togar af alefli í beislistaumana. Meira segja kátur bítur í taglið á Flugu og reynir af öllum kröftum að stöðva rennslið.
Nú kátur í fyrsta skipti verulega hræddur húsbónda sinn í þessari ferð. Dýrunum var alltaf hægt að komast frá. En ef Helgi hrapar fram af hömrunum, þá kemur hann aldrei aftur til að klappa honum og kjassa. Þetta veit kátur því hann skynsamur hundur og hann togar í taglið á flugu og loksins dansar hún rétt ofan við hamrana. Þau standa fyrst öll grafkyrr vegna þess að þau finna að þau eru ennþá í lífshættu og svo reyna þau að þoka sér ofurvarlega upp snjóbreiðuna á óhultan stað. Þá loksins þora þau að hvíla sig. Helgi ennþá titrandi af ótta. Fjallstindurinn verður að bíða betri tíma. Nú mál að snúa við og halda heim á leið. Heimurinn hans Helga takmarkast öðrum megin af sjónum og hinum megin af fjallinu. Nú eru þau búin að fara næstum því heims endan á milli. Fjallstindurinn stendur einn ósigraður, en það gerir ekkert til. Það í rauninni gott að eiga eitthvað eftir til að skoða seinna. Þau fara út fyrir hamrabeltin og niður hlíðina og framundan sjá þau götuna sem liggur heima bænum. Héðan af hlýtur öllu að vera óhætt. Þau eru búin að jafna sig eftir hræðsluna og eru aftur komin í besta skap. En það víst eins gott að hrósa ekki sigri of snemma. Efst upp á tindunum má sjá örlítinn skugga bera við loft. Þessi skuggi rennir sér niður eftir himninum með ógnarhraða og stækkar ört eftir því sem nær dregur. Helgi veit ekki fyrr en eitthvað rykkir í trefilinn hans eins og það eigi að toga hann upp í loftið. Þetta þá gríðarstór örn sem hangir uppi yfir honum með blakandi vængjum og gapandi gogg og hvessir á hann glyrnurnar. Svo þú ætlaðir að fara upp á fjallstindin og ræna ungunum mínum, hvæsir örninn. Réttast væri ég tæki þig með mér og léti ungana éta þig. En nú káti nóg boðið. Hann nýbúinn að heimta besta vin sinn úr bráðri lífshættu. Hann gleymir allt í einu allri hræðslu og verður öskuvondur. Hann stekkur upp í loftið eins og hann ætlar að ráðast á örninn og geltir allt hvað aftekur sínu grimmasta gelti. Og örninn verður svo hissa að hann sleppir takinn á treflinum og nú horfinn jafn skjótt og hann kom. Þarna fékk hann það sem hann þurfti, hugsar kátur íbygginn og trítlar rogginu eftir flugu sem tekin á rás heim á leið eftir götunni. Eitt eftir sem ekki má gleymast. Það að koma við í hraunjaðrinum utan við túngarðinn. Þetta gamalt og úfið hraun sem löngu farið að gróa aftur. Þar víða grænn mosi og grasbollar. Helgi hefur oft leikið sér þarna og skemmt sér við að sjá alls konar kynjamyndir í óendanlegu margbreytileika hraunhólanna. En nú farið að rökkva. Skuggi kvöldsins teygir langar dökkar hendur sínar inn yfir hraunjaðarinn og þá eins og hraunið breytist allt í einu lifandi myndir. Helgi getur ekki betur séð en allt í kringum hann séu tröllkarlar að vakna eftir að hafa sofið allan daginn. Honum finnst þeir þjappast að sér og séu jafnvel farnir að teygja krumlurnar á eftir sér. Kannski það bara þyturinn í vindinum, en honum finnst eins og einn tröllkarlinn segi: Nú mál fyrir lítinn dreng að fara heim. Heimurinn stór og þú átt hann ekki allan þótt þú haldir það. Við eigum nóttina þegar að mennirnir sofa og þá betra að vera ekki að flækjast fyrir okkur. Loksins Helgi kominn alla leið heim. Þegar hann búinn að loka túnhliðinu og skriðinn aftur upp á flugu, þá hann orðinn svo þreyttur að hann leggst á grúfu á hryssunni og sofnar. Hann reynslunni ríkari, hann búinn að skoða heim. Hann veit núna að hann á ekki heiminn einn, heimurinn fullur af lífi. Dýrin eiga heiminn alveg eins og hann og þeim ber að sýna tillitssemi og vináttu. Allt sem lifir á heiminn með honum, með sama rétti og hann. Helgi getur sofnað rólegur af því að nú hann kominn á sinn stað og það gott. Kátur krafsar í útidyrahurðina og geltir hæversklega til þess að það sé opnað fyrir þeim. Kisa gægist fram af bæjarburstinni. Nú hundbjálfinn kominn aftur, hugsar hún. Þá sá friður úti. Haninn spígsporar á hlaðinu með hæninum sínum. Jæja, goggar hann. Eru þau þá komin heim? Eitthvað nú hægt lægra á þeim risið en í dag þegar þú ættu niður tröðuna með öllum bakslaganginu. Kannski maður fái nú að kroppa í friði. Og það ekki laust við að stóra systir brosi í glugganum.